Hi guys, ngo Rosemily bí nolum appíngém kumríksudung ngok notun video sopé. Silo ngoluk baboy akolok usiyém idung. Émpila noluk kolopésin léngkan idung sé supak niramis oyingdém képé émna idung. Video sé besi komang, ajjoko ngok mini vlog sé. Supak oyingdém kétakbong sé kobi, dali, motor. So dokké oying apindém yédubo. Salad bonai pé émna ori radung. Sé dokké ongo baji kodé supak tukku kílídém layet podung, basi yukdung. Sé ongo baji, ek gamlang kikabo baji namma. Sé bajildung. Odokké silok mini vlog sé sékkobo. Bye bye.